Pueblo suyo somos, dice, y ovejas de su prado. Entrad por sus puertas con acciones de gracias, por sus atrios con alabanza. Alabadle, bendecid su nombre. Amén. Tukuy kusikuywan Señorninchejta, kusikuywan, mana rabiasqachu, nitaj renegasqachu. Salmo capítulo 100. Ama renegasqaqa, ama rabiasqaqa. Creen, hermano, hamusqanchejta wasimanta, vamos a wakin kutipi wawasninchej renegachiwanchej. Hermano, algo pasa, hermano, sí. Hermano, plato p'akikun, vaso p'akikun, icharí. A veces, hermano, sí, esposa, hermano, sí, tardan, anchata, hermano, sigue arreglakushan, sigue arreglakushan, sigue arreglakushan. Esposotaj rabiasqallaña, haku niyki, haku niyki. A veces, hermano, sí, ama parlapayaychej, qanpis ama parlapayaychej, hina jamunchej, hermanitas, ama. Pero, hermanos, sí, yaykuspataj nin kay templota, ñuqanchis jamunanchis tiyan kusikuywan. Yachana tiyan, hermano, sí, purispa perdonanakuyta. Hermano, sí, yachana tiyan, hermano, sí, autopi jamuspa esposa qhispichiway. Puntual munani chayta, perdonaway ari, qhaparirpari, perdonaway mamita, Yachana tiyan, hermano, sí, perdonanakuyta. Pero kay punkumanta yaykumuspaqa kusikuywan yupaychananchis tiyan Señorta. Sonqo qhallallaywan, hermanos, sí. Sonqonchis qhallallarinan tiyan, hermano, pay salvawanchis ñuqanchejta, hermanos, sí. Pay librawanchis, hermano, borrachomanta cambiawanchis musuqman, hermanos, sí. Warmi maqamanta, hermanos, sí, k'achaman kutichiwanchis, hermanos. Lantita, hermano, yupaychanamanta, lantita, hermano, sí, k'umuykukunamanta, pay cambiawanchis, hermano, sí, tata cheqa, tata Diosta k'umuykukunapaj, hermanos, sí. Warmi sonqurikunamanta uj esposata qowanchis, hermano, Señorninchej. Joven kaspaqa, hermano, wakin un pastor ñuqa, may ñuqaqa kay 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 orqospi kay fiestaspi puriyachanay sipaskunawan niwaq kanku. Pero kunanqa uj esposata qowan. Preparariku, hermanito, tata Dios chepanejta jasut'i qosonqa, jinata warmi waqachisqaykimanta nini, hermanos, nimas kutipi. Hermanos, pero nin Señorninchejpaj ñawpaqenman kusikuywan chimpananchis tiyan. Amén. Mana solo, hermanos, diga jinallachu nin qhawari, ima niwanchejta, hermanos, di, nin. Tukuy nin, hermano, piskunach kay jallp'apatapi tiyakukuna nin kusikuywan tata Diosninchejta yupaychana. Sirvina nin, hermanos, di, kusikuywan sirvina tiyan, hermanos. Imaynatachus rikunki, hermano, kaypi hermanos nin, hermanonchis alabanzamanta. Kusikuywanchu nichu, hermanos, di, pay danzari, hermanos, di, jinata. Kusikuywan, hermano. Pero ñuqanchis rabiasqa. Huk hermanota nicha nichaqtinpis nananchik. Huk hermanota nicha umanpis muyunchik. Nisanchis, hermanos. Qampis kusirikuy, hermanito. Hermanitos, ñuqa rikuni, hermanos, yaqay Betanzospi, Potosipi, hermanos, sí, danzarikun, hermanitas, hermano, mayores, 90 años niyuq, 80 años niyuq, muyuririnku, hermanos, sí, ajinata, hermanos, sí. Y ñuqanchis, hermano, munanchikchu kusirikuyta. Señornita salvawanchikña, musuq sutita haywawanchikña, hanaq pachapi, hermanos, sí, wasita ruwapuwanchikña, hermanitos. Hermano, imamantataq phutikunchik, imamanta llakikunchik, hermanos, sí. Si problemayki mana solución kanchu, imamanta llakikunki, mana solución kanñachu. Si problemayki kapusun solución, pues tranquilo, suyakuy solucionakunanta o tata Dios solucionapusunanpaj. Pero hermano, imamanta llakikunchik, kusikuna tata Dios sirvina, pi kamachiwaqtinchik, hermano, iglesiapi kulinku k'uchikuspa, hermano, sirvina. Querido hermano Vera, está un poco agudo, creo, por eso va a rechinar, por favor. Entonces, hermano, necesitan, hermanos, sí, hermano, sirvita, tukuy sonqowan. Ñuqa, hermano, hermanosta kamachina, rabiasqa rinku, hermano, nini, waway, deje, ñuqa soq papito, nini. Rabiasqaqa mana allinchu, hermano, sí, rabiasqaqa, hermano, makita takayunchik, hermano, sí, hermano, sí, accidentes wakunchu, esposapis rabiasqa, hermano, waykunchaqa, makin, hermano, sí, k'utusqallata, hermano, satun, hermano, sí, nailon watasqa, no sé imajtinchus nailonmanpuni watankichik, hermano, curitawan churakunaykichik, hermanitas. Rabiasqa, iskay kuti kachitapis churaykunchik, hermano, sí, laq'a ruwaykunchik, ruphaykuchinchik, hermano, fideotapis, kuskannin tostasqa, kuskanninta, hermano, sí, yuraq. Provecho, querido hermano. Ajina, hermanos, sí, rabiasqaqa ama, hermanos, sí. Amén. ¿Y qué más dice, hermano? Mira, la palabra del Señor, hermanos, dice, hermanos, sí, mana jinallachu, hermanos, sí. Esto es una introducción simplemente, hermano. Reconocer que Jehová, que Dios tincheja, Dios puni kasqanta. Qan, hermanos, sí, manan mayqen lantitapis, hermano, yupaychasankichu. Salmo capítulo 115 imanita nin, lantispata kapun hermanos nin, linrinku nin, pero mana uyarinkuchu. Lantispata kapunku ñawisitunku, pero mana qhawawanchaychu, mana rikuwanchaychu. Makisitus ninpis k'achitu, mano virgencitata, urkupiñata, lindo k'achitu, pero mana ni hayk'aj haywariwanchaychu, mana ni hayk'aj makinta haywariwanchaychu, hermanos nin. Amén. Hermano, chaypi hermanos nin, kashan cercatapis, pero mana ni hayk'aj samaririnchu, hermanos nin. Amén. Aún chaypi kashan chakisitu k'achitu tallasqa, ni hayk'aj purinchu. Payta procesiontara apana tiyan, tu, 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 nispa, hermanos nin. Icharí? Pero hermanos sí, hoy día hermano tata Dios, hermanos sí, churarqa, hermanos sí, Nabucodonosor o hatun, hermanos sí, estatuata. Y aún kikin filisteos, hermanos sí, aparganku, hermanos, suarganku, arcata, hermanos sí. Apaykusunchis kay arcata, uruchakasqa nispa nirqanku, aparganku arcata. Pero sabes, hermano, lantinku Dagón, paqarinanpaq, ¡pum! Arca de pacto, alianza, ñawpaqenpi, k'umuykukusqa karqa. Wa imata pasupitaq lantinchikta tanqarparin kay kay israelitaspaq arkankupaq ñawpaqenman k'umuykukusqa, sayarichina nispa papitunchis sayarichirqanku. Y chay ch'isi pasarqa q'ayantinpata hermano siwatiqmanta, pum, pero phiwikapurqa chay lantin. Amén. Cree, hermano, Tata Diosqa Diospuni, hermanos. Y hermano, más que hermano, si ñuqata hamanku cultoman iglesiaman, pastor maytaq lanti, haqay palomita, haqay cruzchu, haqay copitachu, haqay coronitachu lantiyki nispa niwanku ñuqata. Mana kaypi lanti kanchu, papito, nini. Porque Tata Diosqa espíritu, nini. Espíritu Tata Diosqa. Explica hoy, pastor, mana entendenichu chayta, pastor. Explicasqayki. Claro ejemplo. Rikuchiway maytaq chay samasanpi aire, rikuchiway nini. Aire mas rikukunchu a pastor, niwan. Kikin palabra nin, aireqa mayachanchichu maymantachus hamushan y maymanchus rishan. Pero chay aireta ñuqanchis samaririnchik. Icharín, ajinallata Tata Dios. Mas rikukunchu, pero sienteku. Mas rikukunchu, pero parlapayamanchik. Mas rikukunchu, pero abrazaykuwanchik. Mas rikukunchu, animaykuwanchik. Mas rikukunchu, hermanos ti, pero pay hermanos ti, niwanchik waway, ama qan kaypi quedakuychu, solamente kallpakuy, ñawpaqman riy, palabrayta kasukuy, ñuqa qanwan kasaq, niwanchik Señorninchik. Amén, hermano. Tata Diosqa Diospuni, hermano. Y chaymanta munani kunan kay día, hermanos ti, parlarikunanchikta, hermanitos ti, hermanitas ti. Hermano, a veces ñuqanchis mana Tata Dios, hermano, Diosta hinachu reconoces, hermano. Más que kutipa ñuqanchis pujllakushanchik Señorninchikmanta, hermano, pakakushanchik Señorninchikmanta. Creenchis Diosqa runa hina kasqanta, hermanos ti. Creenchis Tata Diosqa, hermanos, ay, ñuqa kayta Señor ralparisqaykichu nispa ninchik. Ay, hina kachu ari, rabiakuypis a ninchik, hermano. Runata hina qhawanchis Señortaqa, hermanos ti. Señorqa mana runachu ch'awkiyananchikpaq, nitaq pay ch'awkiyawanchiktachu, hermanos ti. Mana runachu payqa pujllakunanchikpaq. Paywan, hermanos ti, ñuqanchik respetakunanchik tiyan, hermano, manchayta, hermanos ti. Ñuqanchik, hermano, manchachikunanchik tiyan, Señorninchikta, manchayta, hermanos. Sabe, hermano, que hay mamita, hermano, cultupi puriti, ñuqataq seq'uwaq, hermanos ti. Seq'uwaq de verdad, hermanos, imataq cultupi purinki, Tata Dios chaypi kashan, nispa. Seq'uwaq, hermano, lingrimanta, hermano, chayrayku lingrisitusni hatuchaq, hermanos ti, pay, hermano, lingrimayku estirao, imallata purinki iglesiapi santo kawanki kaypi, nispa, Bibliata entregawaq, y Bibliata leespa kaqkani, hasta un puñukani, hermano, iglesiapi, pero mejor pay prefiere puñukunayta, hermanos, iglesiapi, pero mana purinayta. Respeto kaq, hermanos, ti. Wawatapis, hermanos, ti, ñuqa tiempopiqa imanataq wawa waqachikun, hermanita, hawitamu, hermanitayu, wawataqa narqami, puñurquchimuy, o hawapi wawataqa waway ch'iñarquchimuy, chuchurquchimuy, wawa, hermanita, hawapi, nispa hina niwaqkanchis. Diáconos kaqkunapis. A veces wakin, hermanos, iglesia ukupi maqanaykukusanchis wawawapis, hermanos, ti, icharí pasan kay, hermanos. Pero Tata Dios mana manchachikunchikchu. A ver, iglesia católica qan, hermanos, sí, hinata wawaykita puriyachachi. Mana permitimasunchu. Chato, hermanos, sí, kuraqa nin, hatari kaymanta niwasunchik, hermanito. Cheqan kaq Tata Diosta yupaychana, pay Dios hina kasqanta. ¿Sabe, hermano? Reconocer que Jehová es Dios. Reconocerla. Yupaychaspa, takirispa, sirvispa, Tata Diospaj jina, hermanos, y sirvina. Más que ñuqanchis, hermanos, ni Tata Diosta mana munakunchejchu. Jaqay Éxodo capítulo 20, verso 1 manta hasta el verso 5, imaninta. Ñuqa kani nin Dios celoso. Mana ñuqa munanichu qankuna waj dioses kapusunaykichejta, niwanchej Señor. Isaías nillawanchejta, ñuqa kani cheqa kaj Dios, mana kanchu ñuqamanta jawapi waj Dios. Ñuqa mismo niykichej wawasniy, niwanchej. Pay Dios ninchej, pay Dios cheqa kaj Dios. Kay jallp'a patata ruwaj, ñuqanchejta ruwawajninchej. Ma, pastor, ñuqataqa tatay ruwawan, mana, papito. Salmo 139 imanintaj? Nin pay nin rikun, pay nin, hermanos, nin controlan mamanchejpa wijsanpi imaynatata ñuqanchis ruwakunchej. Salmo 139. Imaynatata, hermano, cuerponchej qallarin ajina juch'isitumanta wiñayta. A ver, hermanos, médicos mismos, hermanos, di, munanku operayta, hermano, ñawita, hermanos, di, paykuna ninku, imaynatataq kay ñawi ruwakuri. Munanku operayta, hermanos, di, umata, imaynataq kay ñuqturi. Hermano, munanku operayta, hermano, páncreas, hermanos, di, ma entiendenkuchu imaynatataq funcionan páncreas. 5 años de estudios, anatomía, biología, ¿qué cosas más estudiamos? Fisiología, patología. Fisiología, patologías. Hermanos, hermano, mana entender atinkuchu imayna complejo kay ñuqanchej kasqanchejta, hermanos. A ver, hermanos, simplemente, hermano, mana médicamente yaykusunchik, hermano. Ñawinchik kashan ubicasqa mejor lugarpi. A ver, kay ñawinchik kaypi kanan. Qhawari patitapi. Y kay ñawinchik ukitupi qhawari, hermano, ¿sí? Y kay ñawinchik, hermano, sí, patitapi, hermano, sí, kapanchik uj telita pichan, joq'ochan ñawita, mach'akipunanpaq ñawinchik. Y mana chayllachu, mana q'opa yaykunapaq kaypi kapuanchik, hermanos, sí, hermanitas q'empinku chari, tutita wasaman q'empinku. Tata Dios churapuanchik chayta. Uj día ñuqayku wawitas kasaspa k'utuykunayku hinata qhawarqayku, hermanos, atirqaykuchik qhawayta. Kay pestañas qhawachiwanchik, hermanos. Uj día, hermano, hermano, y kayta, hermano, sí, kayta, hermano, igual rasuradorawan rasurarpaman nillata atiykuchik qhawayta intipi mana nina putita. Señor ninchik manchayta, hermano, sí, cuerpota ruwawanchik. A ver, kay umata, hermano, sí, qhaway kan tan linda, hermano, sí, chukchita churapuanchik, mana kay ñuqtunchik ch'akinanpaq, nitaq ruphay, nitaq chiri afectanawanchikpaq. Hermanos, kay chukchaqa mana solo mano peinanallapaqchu, sino, hermano, sí, casi en protección umitanchikpaq. Amén, hermanos. Kanchis ñuqanchis, hermanos, sí, personas Tata Diospaq ruwasqasnin, hermanos. Aún hasta baños ruwakunapaq, hermanos, sí, ñuqanchikpata, hermanos, uj lugar cómodo ruwakunanchikpaq. A ver, miyakunitanchik kaypi kama, hermanos, sí, mana valechu kanman. Pakasqetapi, qhepitapi, hermanos, ni k'achito, hermanos. Tata Dios yuyaywan ruwawanchik, hermanos. Hermanos, ciencia, hermanos, sí, willaspa, hermanos, paykuna, hermanos, sí, empezan ruwayta, robotkunata, robotkunata, hermanos, sí, empezan, hermanos, ruwayta, hermanos, sí, científicamente, hermanos, robotkunata. Pero chay robots, mana ñuqanchik hinachu. Kan, hermanos, sí, cuerpoykita kuchunki, kikin Señorninchik, ñuqanchikpaq sanoyakunawanchikpaq churarqa. Glóbulos, células, watikmanta, hermanos, sí, sanoyapunku. Cuando kan autota chocanki, hermanos, imaymanta apanki. Chaperiama. Chaypi chapiapusunki. Pero cuando kan, hermanos, sí, raspakuptiyki, chaperiamanchu rinki mana. Kikin Señor sapitan. Dios mismo Hace que tu cuerpo se regenere y se sane y haya ahí, hermano, cicatrización. Dios es Dios. Amén, hermanos. Aunque hay kikin mundo entero, hermanos. Kay mundo kashan ruwasqa Tata Diospaj, hermanos, ti unanchasqanman, kallpanman, fuerzanman. Pay churarqa, hermanos, ti reglasta, normasta, kay creación, kay jallp'a patapaj. Qan yachankichu, hermano, mundoqa, hermano, sí, muyu ch'uqu hina, angolina hina. Ma angolina hinachu, hermano, sí, lacayote hina. Y yakutaj, hermano, sí, kashan ajina sirisqa hina, pareciera. Pero imajtinta, hermano, sí, mana yaku, hermano, sí, pampaman surupunchu, tierrapi. ¿Por qué no se chorrea, jóvenes, la tierra? Ustedes saben muy bien que la tierra está ubicada así y el sol está acá. ¿Por qué el agua no se va para abajo? La ley del agua. ¿Y sabe ese, hermano, ese quién fue el que determinó o puso nombre ley de la gravedad? ¿Sabe quién? Isaac Newton. Y antes de Isaac Newton, ¿quién fue? La Biblia. Dice en el libro de Job, Dios estableció normas para que esas aguas no salgan de su lugar. Tata Dios mismo wakichi. Intita qhawari, intita Tata Dios churawanchik. Ay, tanta inti, supay washan kay inti, ay, imañachus kay intiqa. Tata Dios churawanchik, mana kanman inti chayqa, hermano, sí, hermano, kaypi wañupusunman chirimanta. Ma día kanmanchu. Qan mashkhata paganki Tata Diosman intimanta. Luzman qan paganki, hermano, sapa killa, hermano, sí, mayk'ata. 20, 30, 40, 50, 100, wakin, hermano, sí, gastadores kanchik, hermano, sí, 500, 600, 1000, milesta pagarinchik, hermano, sí, luzman. Y qan Tata Diosman kay chika watata k'anchasusqamanta mayk'ata paganki. Y chanta Tata Dios kasqanta imajtintaj ñuqanchik mana payta munakunchikchu, hermanos. Señor ninchik nerqa, ñuqamanta hawa mana waj dioses kapusunqachikchu wawasniyni warqanchik. Pero ñuqanchik wawa Tata Diosta wasanchanchik, hermanos. Más que kanchik kaypi esposos, esposas. A ver, Maquioja dice esposas. Qankuna gustawaqchikchu, hermanitas, esposoykichik wasanchasunaykichikta, hermanitas. Y chanta ñuqanchik imaynatataj Tata Diosta, hermano, wasanchanchik. Ñuqa más que kutipi hermanasta rikuni waqaj espososninkurayku. Pastor, esposo wawan purismi, pastor. Waqanku. Y chanta qan, hermano, sí, más que kutipi ñuqanchik hermano, Tata Diosta wasanchanchik. Más que kutipi, hermano, sí, rinchera hampiriman. Más que kutipi rinchera, hermano, cabilteroman. Rinchera, hermano, sí, yachajman, brujoman. Jóvenes, pues, incura, hermano, sí, maquita jawachico, cartapi jawachico, cocapi jawachico. Ni Tata Dios te respetanchi, su Dios te hina. Y kunan kutipi, hermano, sí, Tata Dios, Dios ta hermano, wasanchanchi celular nejta, ni parlapayanchik ñachu, ni oranchik ñachu, ni payta yupaychanchik ñachu, hermanos. Wasanchapuchik completamente Tata Dios ta. Pastor, mana kapuanchu tiempo oranaypaj. Pastor, mana kapuanchu tiempo iglesia masinanpaj. Imajtin trabajani, pastor. Mana kapuanchu ayunopaj, pastor, trabajani. Mana kapuanchu tiempo ñuqa yupaychamunaypaj, trabajoyrayku. Sabe que, hermano, ni ni su trabajo qampata Dios ni. Y chay trabajo dueño y qampata. Sojta diata Tata Dios Juan trabajanapaj. Yuqtata Tata Dios ma entreganach tiempo. Yupaychan jamu, takiriku jamu, Tata Dios te sirve jamu, Tata Dios te. Qonqapi tukuy ima cosasmanta. Huk día animalituyki ma wañupunqachu. Huk día hermanos ni waka watasqa challataj qaraykuqtiyki ma wañupunqachu. Hermanos ni wawastataq ñuqata mamita y wawas, wawasta hina kachawaq kay wawas ni ri qhawarqamuychik, wakas tal vez mancornaykushanku richik. Rirqay watiqmanta kutinllataq kay cultura. Ñuqaykupis, hermanos ni uywasniyuq kaq kaykunaqa, hermanos ni. Pero Tata Dios te hermanos sirvispa, payta hermanos ni qhatikuspa. Imatataq, hermanos ni, primer Primer ruwayniyki rich'aspa. Primer ruwayninchej rich'aspa imataj, hermanos? ¿Qué haces tú cuando tú despiertas? Ni bien que despiertas. Celular, chay Diosniyki. Tele, chay Diosniyki. Radio, ojalá cristiano kanman yupaychaykunas, takiykunas. Chistecitos lluqsimuwan kay horasta. Imas maris, imas maris. Novela. Chayta hermanos ñuqanchik wanchik. Chay Diosninchik. Mana Tata Diosta hinachu hermanos ñuqanchik munakusanchik. Mana Diosta hinachu hermanos munakunchik hermanos. Deuteronomio capítulo 6, verso 4 al verso 9, ¿qué dice? Israel, Jehová uno es. Tata Diosqa ujlla, mana iskaychu, kinsachu, nitaj tawachu. Solo Tata Dios tiempospi parlapayawarqanchej. Jaqay jatuchaj patriarcas, Job, Abraham, Abraham, Isaac, Jacob. Chay tiempopi Tata Dios parlapawarqanchej Elohim, Jehová, nejta. Tata Dios. Y chantata hermano Tata Dios parlapawarqanchej churin nejta. Jesús, Jesucristo churin nejta. Y Jesucristo churin nejtataj pay nerqa ñuqa ripusaj janaj pachaman y ñuqa kikiyta kachaykamusqaykichej Espíritu Santota. Kunan kay, kay tiempopi Tata Dios Espíritu Santo nejta acompañawashanchej iglesiata. Y payta niwarqanchis palabrampi, predicaychej palabraytas. Mateo capítulo 28, verso 19, verso 20, imaninta, predicaychej palabrayta, yachachimuychej. K'uchu entero kay jallp'a pacha k'uchu enteroman chayachiychej, tukuy runaman, tukuy rich'aman, tukuy parlajman chayachiychej evangelioyta nispa nerqa. Y yachachispataj bautizaykuychej. Y ñuqataj qankunawan kasaj hasta kay mundo tukukunankama niwarqanchej Jesucristo. Y paytaj kachaykamun. Conviene sunkichej ñuqa janaj pachaman ripunay, porque janaj pachamanta ñuqa kikiyta kachaykamusqaykichej Espíritu Santoyta. Nispa niwarqanchej. Munasunman, hermanos, hermano Esteban, quisiéramos partirnos en tres. Yo quisiera ahorita estar predicando también en mi iglesia. Quisiera estar predicando también en La Paz. Pero personas somos, no podemos. Pero el Espíritu Santo sí puede. El Espíritu Santo está en Sucre, el Espíritu Santo está en La Paz, el Espíritu Santo está en China, el Espíritu Santo está en Estados Unidos en el mismo tiempo. Él no está sujeto a tiempo ni espacio. Por eso era necesario que Jesucristo fuese al cielo y nos envíe al Espíritu Santo. Amén. ¿Sabe chayrayku Tata Diostaqa manchachikuna? Diosta hina. Ñuqa más que jóvenes rikuni, pastor. Embarazayukuni, pastor. Y bueno, aunque no, pastor, se cuando Tata Dios manda manchachikuna, papito, mamita. Tata Dios jasut'ejqa. Tata Dios pruebataqa mana churaj. Capítulo 1 de Job. Imaninta Satanás Jobta. Waway maymanta, perdón, ma waway nichu. Maymanta muyumushanki nin Satanasta. Jallp'ata muyurqamuni. Manachu waway Jobtas qan rikunki manchay k'acha perfecto, manchay yupaychawaqni nispa nirqa. Había imantata ma yupaychasunqachu si qan tukuy ma haywanki y además patampi hark'ay kashan. Ni ima, ni saqra, ni atinchu. Payta tupayta nitaq familiarta, porque qan hark'aykunki murallawan hina nispa nirqa. Wasiwan hina. Tata Dios hark'awanchis paywan kaqtinchej. Tata Diosta hina qhawaqtinchej. Accidentepipis mana wañupunkichu si qan uywanaykiraq tiyan wawata. Onqoypis ma wañuchisunqaraqchu porque qan uywanaykiraq tiyan wawata. Tata Dios cuidasunqa. Tata Dios qantaqa nosi makinpi kawsachikusunqa, hermano. Pero hermanos, ñuqanchis Tata Diosta hina sirvina, Tata Diosta hina yupaychakuna, Tata Diosta hina nosi munakuna. Ñaqa takuykichej, qan munawaqchu, hermanita, hermano, wasanchasqa kayta, mana munasunmanchu, hermanos. Ñuqa imatachus waqayman una esposa y hermano nunca wasanchawata, waqaymancha, bueno, manchayta, hermano. Ni mancha, no. Imatas p'akiymanchu, llik'iymanchu p'achayta, no sé. Pero ñuqanchik mana imaynata Tata Dios wasanchanchik fácilmente, hermanos. Pay nirqa, hermano, Éxodo capítulo 20pi, ñuqa kani Dios, celoso, mana ñuqa munanichu waj lantisman rinaykichejta, wawasniy, no, ama niwarqanchik, hermanos. Ñuqa waqani, nispa niwanchik, hermano. Pay waqan, hermano, ñuqanchejrayku. No contristáis al Espíritu Santo, dice la palabra, Efesios capítulo 4. Ama waqachinachu Tata Diosta. Mana payta, hermano, munakuspa. Munakuqa, hermano, si ojwan permanece. Allinpi, mana allinpi. Esposo sina, oj ejemplo, esposo sina. Esposos a veces discutirinchik, esposos a veces más kutipi nanachinakunchik, sientichinakunchik. Pero mana t'aqanakunchikchu. Watej mana ninchik esposa y esposo perdoname, qhespichiway. Qhaparirwanki, qampis ay, ñuqatapis ari, pero amaña pagunachu, déjame abrazanakunchik. Basta ninakunchik, allinchanakunchik. Mejor aku mercadoman rantikamusunchik, wayk'ukusunchik ninchik. Chaywan sonqochakunchik qhari warmi. Pero Tata Dios imaynataq ñuqanchik hermanos wasanchanchik fácilmente. Sucrepi, hermano, ojalá mana kaypi, hermano. Sucrepi, hermano, si campo lugares cristianosqa, hasta carnaval cristianos kanku. Chanta carnaval watej, hermanos, di ripullankutaj machakaku. Chanta ay, pastor, maqaywanku, pastor. Kayman kaymanta michqaywarita, hasta nisqamullankutaj. Y chay duranku hasta Todos Santos. Todos Santos watej riykullankutaj tomando. Pero ¿sabe qué, hermano? Tata Dios ta ama wasanchanachu fácilmente. Amén. Kana, hermano, sí, Daniel hina. Daniel, hermano, sí, churachirqanku, hermano, reglasta, Nabucodonosor, rey Darío. Pay, hermano, sí, pasarqa, hermano, sí, 15 reyes kajkunata, hermano, sí. Daniel, Nabucodonosor. ¿Eh? Hinata, hermano, sí, rey Darío. Y que hay reyes, hermano, sí, orqorqanku reglasta, k'umuykukunaykichis tiyan. Nabucodonosor imanirqata, ruwachirqu hatun lantita. Kayman k'umuykukunaykichis tiyan nispa nirqa. Tukuy niykichis, aún qamkunapis Daniel, Sadrac, Mesac, Abednego, qamkunapis k'umuykukunaykichis tiyan nispa nirqa. Pero paykuna nirqanku mana ñuqayku k'umuykukusaqkuchu, porque Éxodo capítulo 20 niwayku, hinallataq Deuteronomio capítulo 6 niwayku cheqata uqlla Dios kasqanta. Mana ñuqayku atiykuchu wajman k'umuykukuyta, wajta yupaychayta, wajta munakuyta nispa nirqanku. Y mana, hermanos, sí k'umuykukurqankuchu. Y Nabucodonosor, hermanos, sí, hornota, hermanos, sí, qhalichirqa. Apaykurqanku, hermanos, sí, hornoman. Y piskunachus apaykurqanku, hermanos, sí, hornoman, paykuna más bien khanakurqanku. Pero piskunachus man hornopi, hermanos, sí, karqanku, mana khanakurqankuchu, nitaq rupakurqankuchu, nitaq q'olakurqankuchu. Y hermanos, sí, ventanaman qhawachirqa ñachu rupasqaña kanku chay israelitas nirqanku, judíos. Pero qhawarirqanku sí manaña kinsachu karqanku, sino que tawa. Y paykunata nin, se estaban paseando, dice. Y paykuna, hermano, sí, ninapi nin pasearikusharqanku. Pero ujninkaj, kan Diospata, Dios hinami ujninqa kashan nispa qhawarirqanku. Manachu allin qhawasani nirqanku ujninkaj tawakaj, Dios hinaqa nispa nirqanku. Kikin Dios ninchik paykunata acompañarqa. Si qan kanki fiel Tata Dioswan, payqa siempre acompañasunqa. Si qan kanki fiel Tata Dioswan, munakunki Tata Dioswan, payqa siempre qan qanwan purikunqa, qanwan kanqa, tukuymata qusunqa, haywasunqa, mana nimata faltachisunqachu, hermanos, sí, tanto mikhuna, tanto wasimanta, tanto p'achamanta, hermanos, sí, aún tanto qullqimanta Tata Diosqa siempre haywasunqa qanman, hermano. Paqarin nisarqani hermanonchik Juanman kayta uj testimoniota. Ñuqa, hermano, iglesiapi, hermano, sí, mana, hermano, sí, gustawanchu, hermano, sí, ajinallaqa mikhuyqa. Kapuwan uj aniversario hina mikhunachinaqa primero ñuqa churanay tiyan, hermano, sí, qullqita. Hermanitos, qallarisunchik actividadta. Ñuqa churasqa, hermanitos, 300 bolivianos aycha rantikunanpaq. Y a veces esposa qhawaman hinamanta, ni kapuwanchikchu 300 ninchik. Y hermanos, rini calleman, hermanos, puriyacharikoj, hermanos. Y rikuni, hermano, pampapi uj billeterata auto sarun, runa sarushan, pero mana oqharikuchu. Señor, ñuqata niykita kay cumplinay tiyan, Señor, qanwan iglesiawan, Señor. Y rini, hermanos, oqharimuni. Y a veces, hermano, entre lunes hasta viernes, hermano, barba y wiña, hermanos, jatunta, hermanos, kay barboso kani, hermanos. Hermanos, una qhawa, hermanos, suwata hina, hermano. Y oqharini, hermanos, billeterata, y ñuqataq pastor kani, nini, piqpatata kay billetera mamitas, nini, haynatapuni, mamitas, papitas, manachu qankunata kay billetera. No, hermano, qhawaman hina suwa cuento del tío, suwawan, mana payama, casi ch'anqawanku, manchachikuy, hermano, hampuni microman wicharikampuni, hermano, sí, hermano, sí, apamuni, hermano, micropitaq wasimanña chayasaspa, hermano, sí, kichararini qullqata, hermano, sí, 900 bolivianos. Y hermano, monedaspitaq, hermano, sí, cerca a 60 bolivianos, puro t'unitaspi. Y chay esposaytata richurami qan. Tata Dios. Si Tata Diospi kashanchik, hermano, Tata Dios haywanchik. Hermanos, hermanos, sí, iglesia mana ñuqa hamunaypaq imata mañanichu. Más que kutipi, aún mana riqsisqas, mana cristianos, niwanku, Don Freddy Cochabamba sina rishanki, wawitasniyki kan, kayqa Don Freddy haywawanku. Y chayman, hermano, sí, gasolinata, hermano, sí, full, juntaykuchini, hampuni chayman hasta kay. Amén. No sé, imaynatachus enterakunku. Más que kutipi kay pasan, hermano, sí, ñuqa ninipuni, si qan Tata Diosta sirvikushanki, Tata Diosta munakushanki, Tata Diospi gastakushanki, Tata Diospi gastakusan wasiyki, Tata Diospi gastakusan autoyki, Tata Diospi gastakusan simiyki, Tata Dios, hermano, qanta qhawasunqa, qanta, hermano, sí, churasunqa tukuy k'acha bendicionesta, hermana, nima qanta faltasunanpaq, nitaq wawasniykita faltasunanpaq, hermanito. Uj día, hermanitos, ñuqa ninipuni, hermanosta, si qan Tata Diospi trabajasanki, wajtaq qampaq trabajapusasunki. El Salmo 127, ¿qué dice, hermanos? De gana es que alguien se levante temprano. Si Dios no edificare la casa, no se edifica. Si Dios no cuida la casa, no, no es cuidada la casa. De nada que alguien madrugue o se acueste tarde, de Dios es la bendición. Tata Dios qowanchik. Más que ñuqanchik ma puñunchikchu qullqirayku. Ma puñunchikchu nitaq, hermanos, sí, hermanos, sí, descansanchikchu qullqita munayrayku. Y a veces onqoy hamun qullqita, hermanos, sí, ch'opajina. Pero piskunanchik Tata Dios, hermanos, sí, confiakunchik, payta munakunchik, payta yupaychakunchik, payta manchachikunchik, payllata, hermanos, sí, ñuqanchik yupaycharikunchik, munakunchik, chayqa Tata Dios tukuymanta, hermanos, istiraripuwanchik. Hermanitas, si qan kashanki esposa, pastor pata, ama qan phutikuychu, nita llakikuychu, nita desesperakuychu, ama qan, hermanos, sí, afanakuychu, cuando mana qullqi kajtin, mano wasipi. Tata Diospi confiay. Tata Dios haywawasunchik. Pastor Bernardino, hamunku Sucrema uj americanos, Pastor Rubén kachamuwan unaymanta americanos. Y casi, hermano, va cultuspi siempre, hermano, trajewan kani, pastor, hermanos. Y esposa ni un trajeta mañachiman tiyan, trajesta mañachiman tiyan. Y kuna esposita es antipon, no tiene trajecitos, hermano, sí, softa taponi. No sé, maymantachu, hermano, señor, se preparan para O no sé, pichos, hermanos, si vamos, hermanos, si bendecido, hermano, ni mata bendecida, Y sabe, hermano, zapatillo, traje, waj, traje, waj, traje. Y hermano, americanos, hermanos, sí, mancha, hermanos, sí, qhawanku, hermano, kayqa empresario, chay. Kayqa negociante, un mancha y qullqiyuq chay. Y ujnin, hermano, tapuniwan inglespi, qan negociante kanki, ¿no? Hombre de negocio kanki, ¿no? Amén. Soy hombre de negocio. Y culto tukukun watejman chimpamon. ¿Y cuál es tu negocio? Nispa tapuwan. Tapuway, tapuway imataq kani nini. Dime quién soy nini. ¿Qué eres? Soy licenciado en teología. He estudiado 5 años para ser pastor. Pregúntame qué hago de Dios. Soy solamente soy pastor de una iglesia. Y solo vivo predicando y predicando y predicando. Y el hermano, hermano, lloró. Oaxaca y americano. Nunca he conocido un hombre así. Con una seguridad que diga que es pastor y que trabaja siendo pastor. Orqhon bolsillomanta qolqeta dólarpi. Kay wawas. Y chay conozcantataq esposayman qhaway, Tata Dios fiel, ñuqanchis fiel kasqanchik. Amén. Dios fiel. Y chaywanta hermano esposita, hermano, sí, wawitasninpaq, wawitasniyuq, hermano, rantirapun cositasta, hermanos. Más kutipi, hermano, wawasniykutapas, ay, pastor, chay lindo p'achitas maymantas rantinki. Señor bendeciway. Pero paypi kana tiyan fiel. Chayrayku hermanas pastoras, ama afanakuychikchu qolqemanta, qolqeqa chayamunqa. Señorninchik imanawanchik ñuqata mask'awaychik. Y kankuna kawsakunaykichikpaqtaq yapitata hina haywasqaykichik. Más buscad primeramente el reino de Dios y su justicia. Y todas las cosas os vendrán por yapita, por añadidura. Hijo, ropa necesitas, ahí está. Hermanos, los calzados que tengo, hermanos, son encima de 1000 bolivianos. Pero Dios me dio. Pastor, a cocina, pastor, Fair Play kashan zapatos 2 por 1. Vamos, pastor. Ya vamos a ir a chequear, vamos. Y ya hay como así, pastor, escoja el uno para usted y el uno yo me voy a llevar. Ama afanakunachu. Señor haywanchik. Aún Kiki, hermano del trabajo, veo que vas a predicar, toma estas camisas, ya no me hacen a mí, son nuevitos, ni uno me he puesto. Y camisas de hermano pastor, hermano y regalado. Hay que ser fiel al Señor. Ya tengo un pastor en Sucre, pastor Bernardino, por eso vengo ya con un poquito más de livianidad a estos lugares. Y pay kasarakun, kaypi kashan madre espiritual, hermana Virginia. Y pay kasarakun, mano nini más que kutipi waway alistaku, wasi ruwapi waway, trabajota alistakunayki tiyan waway, Señor sutipi, congregación tachu munanki. Kan congregaciones trabajanapaq, hasta un kay kayanuma atiwaq riyta nirqani pastora Paulina. Pay preparada, pastor. Preparada con San Paulo Trempa, con Serafín Castelo, no, Castelo Serafín Contreras, Glenburg, sí, paykuna kanku clasesta iglesia cuadrangularmanta por vía internet. Y sabe, hoy día pastor medio hermanita acá, pobre hermana, hermanita pobre, askha wawasniyuq. ¿Y sabes qué, hermanita? Hermano, pay Señor kayta parlapayao, canastata hoy día apaygamos canastata. Imapaq hermana canasta, vamos a iglesia, no. Pastor kay canastamos junt'achisun, y más estamos junt'achinki. Víveres, fideo, arroz, recados, cebollas, zanahorias, todo junt'achisun, pastor. Chanta imapaq munanki junt'achiytari nini. Necesitasqas hermanitasman haywasunchik hermano. Waqaykuchik hermano. Amén. Tata Dios manta kay nini mana mana wasipi t'anta mikhuna faltananchik tiyan Tata Dios wasipi nini. Y hermano final tu familiar entregay como no pisimanta pisi. Y sonqoypi niwanqa kayta puchuy hermano, pastor no Señor, puchuy kayta way. Y qantapi kaypi kashan uj hermano. Qolqeyuq rikch'akun. Suma familiayuq rikch'akun. Pareciera que tukuyman bendecisqa rikch'akun, pero necesitamos kashankichik. Chimpamuchun kay familia nini. Y kay pastor mana chimpamunchu. Mana chimpamunchu y mana chimpamunchu. Hamuy hermanito, nisay qan necesitas kashanki. Hamuy, Tata Diospi trabajashanki y mana wasipi kapusunkichu, nitaq esposaykiman mikhuchinaykipaq. Hamuy, Tata Dios kaypi preparapusunki. Y p'enqakuyo kay hermano mana chimpamunchu kay pastor joven. Y ñuqata hermano rikuno hermano hamuy qan, mana kay hermano munanchu qan apakapunki nini apakapun. Y uj servicio qhipan semanapi viajayku La Paz kay pastor Alfredo. Y payqa niwan, Pastor, ñoqa karqani chay hermano pisichikoj. P'enqakusqani, pastor, qhespichiyku, flotapi andashayku. Tranquilo. Pero Señor fiel karqa kay semanapi, sí o no, ari. Porque hermano, y tacaño, codo, hermano, y un día niwan, Alfredo, ven a las 6 de la tarde, quiero verte en el supermercado Líder. Porque he recibido mi sueldo. Hermanos, sí, supermercado Manchay, y Alfredo, lleva para tu esposa lo que tú quieras, para tu familia. No midas, llevamos lo que vos quieres. Y bajas para cuentar. ¿Sabe qué, hermano? Hijo, tú sabes, cuando tú trabajas para el Señor, Dios hace trabajar otras personas para que nosotros seamos buenos. Viaje a La Paz, hermanos, igual, Pastor Bernardino o Germán. Pastor, qué bendición, pastor. Loteta ganani de mandapi, pastor, nin. Kay chico argayku tataymanta kay tioyku ñuqaykujtapuni karqa pastor kay lote. Qhechuykuayku pastor, pero mana qhechuaykuchu kayqa justiciata Tata Dios kay 15 watakus wakuayku pastor, kayqa hamuni bendición 3000 bolivianos. Kay alabanzapa, kay panderopa y kayta construcciónpaj nispa hermano haywan. Y chay 1000 bolivianos empezayku qallariyta construcción. Por eso, hermana Virginia, no le hemos pedido a la iglesia ni un centavo hasta ahora, porque Dios ha estado proveyendo así en silencio, hermana Virginia. Cemento chayachimunku, hermanos, hermanitos. Autupi, hermanos, arinallataña, hermano, auto hermanos. 20 bolsas de cemento. Yo tenía hermanita, hermanos, bien codo también, hermanos, tiene. Ñuqa techo churasqa. Tantote. Ya estaban pagasqa en el techo y solamente te echan allá y en fiesero. Amén, hermanos. Ocupar a Dios. Yo sé que Dios ha estado proveyendo todos los instrumentos que tienes, hermano Esteban. Y prepárate, Dios, a proveerte más mejores. Sé fiel, no te apartes de él. Amén. Así, hermano, tata Dios. Ama charayku ñuqanchik tata Diosta wasanchana. Mana conviene wanchikchu wasanchananchik. Mana conviene wanchikchu wak lantisman riy. Porque wak lantisman riy cobra puaso. O bien, hermano, chia, muñawato, pastor. Lanti mikhuykuwashan, pastor. Imaynataq mikhuykusasunki nini, hermano. Como no si kay waqsuyayku pastor ni mikhunatapas mikhunichu niwan. Y mosqoynipi niwan chay lanti mikhuykusayki tukuchisqayki niwan. Hami oración tata Dios ninchayman. Chay lantita hermano wichukus ñuqa maypi kashan nini, hermanos, ni. Y sin hermano wasipa wasi, ajina tiyakamuni wasipi hermanos, ajina wasi. Asiento hina hermanos, ni. Qallarin orayta nini, mayta lanti orqomi nini. Pastor patampi tiyashanki niwan. Hermano, ajina ceramicata p'akichiwan, hermano, sí, pongo, hermano, kumanta orqoni lantista. Mana solo lantistatachu, bastonesta, alcalde, curaca, hampiri kasqa. Chayta orqoni rupachimuyku, hermanos, sí. Y ahora sartiguta, hermanos, sí, y más, hermanos, sí, kay, más tuparawayku, hermanos, sí. Pastor, más tupawasanchis, hermano, pastor Alfredo Llanos, sí, más tuparawas. Nasta piernita, digo, qarasnita tupawasa, y más, noqatapas tupawasa, chinkan ore tata Dios, Orqoyku, hermanito. Y chay señora, hermanos, sí, hermanos, sí, chay wexan, hermanos, sí, punkinin, hasta kay kunkan kaman pa hamun punki, punkilli. Llega. Tata Dios te cree, hermano. Aún bíblicamente, hermanos, sí, pita hasta un atidio. Lantichu, Satanás o Dios. Pitata conviene bancha y upaychanancha. Pitata conviene bancha y munakunancha. Tata Dios tinchekta. Aun kikin Bibliapi niwanchej, hermanos, sí, Satanás kanqa watasqa waranqa watapaj. Y waranqa watamanta pay lluqsimunqara, pero Tata Dios wichiykunqa wiñaypaj. Iskay kaq lago kaqman, segunda muerte. Tata Dios chayman churaykunqa definitivamente. Pita atipan, hermanos, sí. Imaqtinta qamkuna, hermano, novelas qhawankichik. Kashan hermanos, jovencito, jovencita, hasta imapis pasachun paykunaqa feliz kanqanku. Chaypi tukukun novela. Si qan yachankiña novela imapis tukukun, pero sigue qhawashanki. Es igual, hermano, ahora Dios va a vencer, Dios va a ganar al final, hermano. Amén. Puede que ahora, hermano, yo no pueda tener posesiones, pueda tener muchos lujos, hermanos, siendo pastor, hermano. Pero yo sé que Dios, hermano, me lo prepara ya, hermano, una casa de oro. Puertas de perla. Un calles, hermano, de cristal, como cristal, hermanos. Reflejando, hermanos, como cristal. Chaypi tiyakunanchik kashan, hermanos. Imamanta afanakunki. Aún may qhapaqpis iguallataq, hermanos. Cajata rantikunku 5,000 o 6,000 wan. Campo lugarespiqa, hermano, awayitupi, hermano. Runasta, hermano, sí, pampanku. Pero iguallataq, hermano, ismukunqa sumaq cajapi, hinallataq awayipi. Pero yachay kayta, ñuqanchik mana wiñaypaqchu wañupunchik, ñuqanchik cristianos hinaqa solo puñullanchik. Hoy día richarimunanchikpa. Primera Tesalonicenses 4, 16 y 17. Hoy día richarichiwasunchik Señorninchik, hermanos, ni hanaq pachapi wiñaypa kawsakunanchikpa. Y no solo sea kay cuerponchikta pay musuq cuerpota haywasun, hanaq pacha cuerpoman, hanaq pacha cuerpota qowasun, hanaq pachaman yaykunapaq, hermano. Él nos transformará cuerpos como de Cristo cuando Él resucitó. No vamos a necesitar pasar por la puerta. Nosotros vamos a estar con cuerpos glorificados allí en el cielo. Pero chaypaq preparakunanchik tiyan. Preparakuna, hermanitas. Preparakuna parlayninchikta. Preparakuna ñawiyninchikta. Preparakuna yuyayninchikta. Ama kachunchu saqra yuyay, ama kachunchu envidia, ama kachunchu amargura, chiqnikuy, ama kachunchu mana umitanchikta, no sé por qué hanaq pachapicha chiqnikunki, hermanituta. Hanaq pachapi chiqnikunki huk angelta. Makistunchikta educana ama suwakunachik, mana hanaq pachapicha suwaykunki, hermano. Chay educasqa sinanchis tiyan hanaq pachaman, hermano. Ensaya yupaychayta hermanonchik hina, hermano, haka hermanonchik, hermano, sí. Seguramente, hermano, hanaq pachapi, hermano, yupaycharichiwasun, hermano. Makispatawan, makispatawan nirichiwasun, hermano, sí. Preparakushanchik, iglesiaqa ensayo hina hanaq pachapi wiñaypaq kawsananchikpaq, hermanos. Chayrayku, pero ensaya allinta, hermano, hanaq pachapi, hermano, Señorninchikta qhawasunchik físicamente, hermano, sí. Payta rikusunchik, hermano, mana solo creeyllapichu, sino payta rikusunchik. Imaynatachus qan hermanoykita rikushanki, ajinata rikunki Señorninchikta. Chayrayku, hermano, kanqa 7 años de boda. Qanchis wata bodas del Cordero nisqa kanqa, hermano, yupaycharinanchikpaq. Chaypaq preparar, hermanos, di danzaste, hermanos, di chaypaq preparar, hermano, maxniguita, ima mejor formada, hermanos, sí, yupaychananchikpaq, hermanos. Amén, hermanos. Aún ángeles, di, hermanos, di, canto, hermanos, di. Visión de Isaías, visión de Ezequiel. Isaías capítulo 6. ¿Cómo vio, hermano, Isaías, hermanos, a los serafines? Tenían, hermanos, 6 alas. Con una ala cubrían su cabeza, sus ojos, y con una ala cubrían sus pies, y con una ala decían: Santo, Santo, Jehová de los ejércitos, toda la tierra está llena de tu gloria. Paykunawan kuska, kuska chakusuncha, yupaychaypi, hermanos. Amén, hermanos. Ñaqa takisarqanku, hermanos, ángel kuna hina kasunche. Pero preparakushanchis, hermano, haqayku kanapaq haqina, hermano. Preparaku, hermano, chayananchik kasa, haqayku, hermanos, di. Amén, hermanos. Número 2, reconocer a Tata Dios nincheta, Dios ta hinapuni, y solo payllata yupaychakuna. Solamente payllata. Ñuqanchis más que mamas kaspa, wawas nincheta hasta yupaychanchis Tata Dios manta nisqata. Tata Dios wawas nincheta waykupunchis. Wawas rayku ni cultumanpis rinchikchu. Wawas rayku ni ayunomanpis rinchikchu. Wawas rayku ni oracionmanpis rinchikchu. O no, mamitas. O si no, esposo rayku. Mana Tata Dios ta nosi yupaychakuyta munanchikchu. Wawas ninchikta. Chanta pero wiñaspa wawas ninchik. Mana Tata Dios uywanchis chayqa, mana Tata Dios nosi ñuqanchis kachinchis iglesiapi chayqa, ñuqanchikwan kuskachu rinku wawas ninchik iglesiaman. Paykuna qhepanitaqa hermanos waqachiwasun. Ñoqa ninipuni, hermanos, primero mejor wawa kashaspa wawasninchejta waqachina. Pastor, sajra kanki. No. Nisqayki, hermanos, kay mamita ñoqata linrimanta apawaq, hermano, iglesiaman, kaypi waqaj kani iglesiapi. Mamay sajra, Señor. Ay, kay hinatapuni mamay sajrari, Señor, ni mayatapuni kay mamay sajrari niq kani. Pero kunan, hermano, sí, iglesia gustaba. Qan seq'ori wawaykita iglesiaman hamunanpaq, hermano. Querido hermano Esteban, ¿usted tiene hijos? ¿Tocan teclado? Tienes que darle chicote para que toque. Tienes que hacerles llorar. Porque no les haces llorar, ellos te van a hacer llorar cuando son jóvenes. Porque ñuqata kapuwan sobrina. Mama, mamitayta grave waqachi. Ñuqayku hamuyku iglesiamanta, mamita hamuq iglesiamanta, maypichus ni pantalontapis warmi churakunachu kaq. Y hermana y vestido man lluqsisaq, pero pantalonta q'impisqa hasta kay. Tiendaman yaykurquq, vestidota wirchuq, pantalonta uraykuchiq, microman wicharikuq. Ñuqayku wawas kaspa rikuq kayku. Y mamitayta engaña, pero Tata Diosta mana engañanchu. Makasunchu mamayta. Waway, ama casaraychu kay jovenwan. Mana, mamita, qanta renegachinaypaq kay jovenwan nuqa casarasaq. Waqaypis imanaypis kaywan casarasaq. Q'ayantin joven maqayku hermanayta. Casarasqa kaspa. Y divorciakunku. Y chaymanta uj wawa kan rikhurin. Y sabes, hermano, kay wawa imaynatachus mamayta waqachin, kay wawa kunanqa mamita waqan. Sabes imajtinchus? Kay jovencita tumakapun viernes, sábado, domingo, lunes, martes y sapa semana. Y mamanta waway maypi kashan, waway maypi kashanki nispa qhepanta ñuqaykuta mashkha kutita wayawayku, Freddy waway hamuy aparwanki nin, kashan qhariswan nin, kay k'uchu cerro k'uchupi nin, tumasqa nin, wawa haku rirquna waway. Mashkha kutita mawsimana pandilleros k'uchu pandilleros chawpinkumanta apakampuni sobrinayta. Por eso digo, dice el libro de Proverbios, instruye al niño cuando está pequeñito y cuando sea mayor no se aparta del Señor. Maqay, hermano, wawitayta, hermano, o sea, hasta 8 años kama atinki maqayta. Chaymanta manañata atinchis maqayta. Qhasi waqanki. Chayqa chikut nirillaña ni waqanñachu. Porque wistu sach'aqa man wistullaña man chayqanchakuñachu. Pero uñitapi chayqancha chayqaman chayqeta reglita hina wiñanqa. Chayku mejor wawapi castigar seq'ona. 22.6, ¿no? Chaypi no es palabra, seq'onapuni. Nin chikoteqa wawancheta ma wañuchinqachu, sinoqa corriginqa. Hermanitos, ñuqa kay mamita ma mashkha kutipi bautismospiqa sí o sí maqawaq, hermano. Porque wawa kasaspa bautizakuspa primero ñuqa yaykukani mamita ña en la casa la salud. Wasipi no sí seq'ona, clave. Hasta educa kunayka. Amén. Chaykuman kanchik educados. Sinoqa cheqan k'aspichakay mamá, ay, kay mana ima chay, macho machos, millay palabrayuq, irrespetuosos, irreverentes, dice los últimos temperamentos, caracteres de hombres. Habla segunda de Timoteo. Y me da que kanqanku runas qhipa tiempota. Kuna, hermano, wawas más saludankuñachu. Ñuqata abuelita niwan, mamita niwan, ay, burrito, yaykamusqa wasiman nin. Y abuelita niq, hatari rik lluqsin. Kutirimunayki tiyan saludó. Buen día, papi, buen día, abuelito, buen día, buen día. Ah, ahora sí, decir que hay alchija en español. Hermanos, ni mana kanchu saludo, manaña kañachu respeto, mana kañachu por favor, manaña kanchu, hermanita, favor, hermanita, permiso. Tukuypis tanqarpallawanchikña. Mana kanñachu respeto. Ni aun hermano noviazgopi hermanokunaman kanñachu respeto. Pipis hermano jovencita, jovencita hap'irpallanña. Hami makiman. Ni kunan kay tiempo sabes imachus moda, manaña jóvenes qharis, voy a hablar en castellano. Ahora este tiempo se ha puesto de moda que los jóvenes ya no piden que sean su novia a una chica. Directamente, beso, abrazo, hasta muchas veces a la cama. Ni cama digo yo, a veces hermano, en ahí hermanos, ripunku, ripuntasma, ripunku, waliqosma, ripunku. Chayllaña kunan. Pero mana mañawankichu novia y kanaykita, bueno, hami, listo. Eso es moda. ¿Son novios? No somos novios. Ah, pero les he visto besarse. Ah, sí, pastor. Kunan chay moda. ¿Cómo se llama eso? Laya, alaya, no sé cómo se llama eso. Es mi alaya o es mi amigo con derecho, no sé cómo es, hermano, estas cosas, hermano, los jóvenes. Chaykunan pasa, hermanitas, jóvenes. Manaña novionkuchu, pero novionku hina, hermano, sí, un día, iskay día, chantaqa, utilicaytawan wichurpanku. Porque, hermano, chay jovencita, chay jovencito, mana seqosqachu niña. Ñuqata kay señora ni uj way uj warmita parlapayawanki. Y chay uj chay warmita parlapayaspataq mana qan cumpliykichu chayqa seqosqayki wañuypa chay. Y ñuqa chay manchachikuyman ni sipaskunata ma parlapayachu kani. Manchachiku kani. Y ña wiñasqaña kaspaqa hermano sí, haqay hermananchik Gladys hermano sí parlapayani. Y cheqanta nini pastorman tatanman sini, pastor, wawaykiwan casarayta munani. Y casaranaypataq confiado wawaykita parlapayasa. Ya pastorcito ya qan yachankichá, risiwankichá, tukimata. Kay tiempota ñuqa qusqayki, qan risinawaykupaq, qan tapurikuy allinta, allin familiatachu qan akllaykusqayki, manachu. Y esposa, y mamaytaq permisota qan waway, mayorña kaykusqanki, kunan risin, permisota qoyki, casarakuy niwan. Uj hermanitata parlapay, risunchis mañamusunchis niwan. Pay permiso qon. Y risinwan rini. Pastor Felipe hermano. Amén. Porque hermanos, sí, cada día respetuosos. Seq'ospa yachakunchis, hermano. Ñuqa seq'ospa yachakuni. Aún casarakunaypaq, hermano, waqaspa, hermano, wasitapas ruwapuni, waqaspa, noqapas casarakuni, hermano, facilchu, hermano. Seguranza kawsayta chayqa. K'achapi, allinta. Aún kikin, hermano, sí, matrimonio kupi, waqaspa, hermano, sí, permanecechinchik matrimonio, ¿o no? Porque, hermano, si van a hermano, ñuqanchik waqanchik, Señor, man, chayqa, ima pasa? Divorcio. Ne, ñuqa divorcio, ñuqa kachapusqayki. Ñuqani padrino, no sé, imachus kay warmiqa, imachus pasa, ñuqa ripushani, sakarpapushani, nispa. Ajinata qharipis munanchik lluqsipuyta. Mana ninchikchu, pastor, orasaq. Ari maqanakuyku, ari discutiyku, pero orashayku, pastor. Purajmanta cambianaykupaq, purajmanta aguantanakunaykupaq. En el matrimonio siempre hay discusiones, siempre hay peleas, siempre, hermano, va a haber, hermano, cosas. ¿Saben por qué, hermanos? Porque, ojo, warmi waj familiamanta hamun, qharita waj familiamanta. Waj yuyayniyuq, waj yachayniyuq, waj waj layamantata yachachinku, waj laya cosmovisión, otra manera, pensamiento de vivir. Esto no es así, pero esto no es así. En mi casa yo aprendí, yo también en mi casa he aprendido algo. Ahora es aprender nuevo en nuestra casa. Si en tu casa se hace así, en mi casa así, ahora no vamos a hacer ni este ni el otro. Hoy hacemos nuestro. ¿Eh? Kay ñuqata manka, mana kanchu manka. Ñuqakunaqa chay mankanchik. Kay mesa, mana kanñachu mesanchik, mesayki, mesanchik. Wasipiñaqa casaraspa. Jovencitas, si alguien, hermano, te está queriendo noviar y no quiere casarse contigo, fácil, ¿sabes qué te va a decir? Dame la prueba del amor, te va a decir. ¿Y sabes quién tiene que dar la prueba del amor? No la mujer. Tiene que dar la prueba del amor el hombre. ¿Y cuál es la prueba del amor? Que te pida matrimonio. Y facilito es cuando alguien te habla para matrimonio. ¿Sabes cómo? Mi esposa y yo, hermanos, sabíamos ir ya a comprar, hermanos, ollas, platos. a la casa. Y vos llévatelo a la casa. Cocina, vos llévatelo a la casa. Porque nos vamos a casar, estoy seguro, esto es de verdad, no. Pero un novio que no quiere matrimonio, ¿qué dice? Ven, mi amor, vamos a salir al parquecito. Ven, mi amor, vamos a ir ahí Cine. al cine. Ay, mi amor, yo no conozco, hermano, la ciudad de Cochabamba, vamos a ir al parque, vamos al cine SAS, vamos a ir al supermercado Líder. Solo te hace gastar dinero, pero nunca te pide matrimonio. Hermanitas, si alguien les está hablando, díganle, tengo papá y tengo mamá. Primero anda a hablar y convencerles a ellos. Si ellos te dicen ya, yo también te digo ya. Fecha, ¿cuándo nos casamos? Ay, pastor, pero 15 añitos tengo, 15 añitos quieres que me case, pastor. Entonces, ¿para qué vos estás escuchando si tienes 15 años? ¿Cuándo te vas a casar? De aquí a 10 años, en 10 años no vas a llegar virgen, hermanito, no vas a llegar santo al matrimonio, vas a llegar embarazada con 2, con 3 hijos. Así que eres casado. Una de dos, tu noviazgo fracasa o tu noviazgo, hermanos, se va por otro lado y un embarazo indeseado. Oh, día, hermano, sido jovencita, pastor, embarazo me habla, pastor. Yo que soy estudiante de enfermería, pastor, ahora la son, perdón para la palabra, hermano, las soncitas se embarazan, pastor, ¿no? Así, nini. Pastor, ahora hay método, este, métodos, ¿no? Anticonceptivos. ¡Guau! Yo diría, ni señor, papito, que igual no ajinata ni un señor. Canta Dios ti prueba y campata cascanta embarazo, señor. Y hoy día, mami, pastor, embarazada, que se pastor. ¿Qué pasó, hija? ¿No me decías que todo funciona? Que no se puede embarazar. Mano, Juan, mano, horas, calla. Pero gracias a Dios que hermanita componeco, una hermana así, casaraco, casi hermanitos, linda familia, un niño ya grande, el joven igual está muy simpático, hermoso, bien, bien, están bien, pero se corrigieron, pero aprendieron con la vez. Amén, jóvenes, ya tata Dios manda. Hubiera dicho, hermano, que hay pastores mayores casando, hubiera dicho, hermano, sí, para que una pasaguña experienciata. Cuando Jaime, hermano, sí, pi jovencito para la payaso, pi manta, sí. Compañerita, con compañerita, ¿qué me habla? ¿Qué me habla de mi manita? ¿Qué me habla de mi cinturita? ¿Qué se siente? Ojalá, hermanos, sí, mamá, y que hermanos, yo, sabe que mami, este jovencito me ha agarrado de mi cintura. Ah, ¿por qué es ese jovencito? Chicote, hermanos, ¿eh? Escapando, hermanos, ¿sí? Un mapa de paso, macho. Primero estudia y ya hay profesional, por lo menos oficio capuzucho, joven, ten un oficio, sepa hacer oficio. No, pastor, yo que voy a hacer oficio, yo voy a ser licenciado, yo, y con licenciado me voy a, con licenciada me voy a casar. Un joven así me dijo, yo soy licenciado, me estoy preparando, qué campo, qué sembrar, qué yuntear, qué hacer adobos, qué taucar. No, yo no voy a hacer esta cosa, yo soy licenciado y con licenciada me voy a casar. Así le dije. Y un día, hermano, se enamoró, hermano, de una jovencita teñida, chuquita, dice, hermano, chuquita, hermano. Ya vamos a ir. Pastor, ya tengo una novia, pastor, estamos oficializando, vamos a pedir la mano de mi novia, pastor. Ah, bien. ¿Y qué dice? Sí, licenciada, pastor, como te dije, licenciada. Choquita es, pastor. Amén. Sí, mi hermano, sí. Mañacú. Primero, hermano, sí, hay como señora pollera. Levántate, hombre, trabajador, campamento. Jabán joven, licenciada, pastor. Y mañacupi ninco, hermano, sí, tatas ninco, abitai, y a changuicha a la dos oita. Y a changuicha yurus oita. Y a changuicha pederas oita. Y a changuicha manceras oita. Y a changuicha cuyurtasta, y a michaita. Rinans tiang sabedopi. Hasta las chiquitas son licenciadas, pero vienen del campo, hijito. Hay que aprender. Phutiyta adobeson tawqata, hermanos, sí, Ravelote. Preparakuna, chay preparakuna tiene, hermano. Licenciado seas o que seas, no tienes que saber trabajar, tienes que saber agarrar babilé, tienes que saber, hermano, agarrar barrete, tienes que saber pico y pala, tienes que saber plomadear, tienes que saber flotachear, tienes que saber planchar, hermanos. Todo tienes que saber, hermanos, si quieres ser bendecido y quieres ser amado. Amén. Hay que preparar, jóvenes, hay que prepararnos. Ah, yo voy a ser médico. No, no siempre vas a ir, hermanos, a operar. Yo estoy para operar, pastor, para operar, para operar. No vas a operar. Y menos, hermanos, si no estás, hermano, con Dios. Amén, hermano. Payta yupaychakuna, Tata Diosta yupaychana, Tata Diosta, hermanos, sí, k'askana, paymanta astawan yachakuna, paymanta astawan amañakuna, pay yuyaychawanchis kawsakunanchaypa kay jallp'apatapi, mana solo kay jallp'apatapichu, sinoqa pay yuyaychawanchis janaj pachapi wiñaypa kawsakunanchaypa paywan kuska, hermanitos, ni. Chayrayku payta munakuna tukuy sonqonchejmanta y payta yupaychakuna alabanzaswan, yupaychaykunaswan, si saltarina kaj saltarina, hermanos, sí, makita ojarina kaj ojarina, ama mich'akunachu, ama, hermanos, sí, qan mich'akuychu, hermanos, sí, Tata Diospaj, hermano, qan jayway, fuerzaykita, kallpaykita, yuyayniykita, preparacionniykita, qampaj talentoykita, qampaj donesta Tata Dios, qosusqanta qan jaywayki, Tata Dios, hermano, sí, ama mich'akuychu, payqa, hermano, sí, jaywapusunqa imatachus nistasqaykita, hermano. Amén, hermanita. Josué del hermano, sí, yo y mi casa, Josué capítulo 24, yo y mi casa serviremos a Jehová. Yo y mi casa. Esposos, hermanos, hasta a veces esposos me matan, hermano, sí, medio incomodado, hermano, cuando un esposo flojea, no quiere orar, no quiere venir a la iglesia. No, hermano, ¿cómo estará esa familia, hermano? Imagínate que esa familia, esposo, señor. Más iglesia, no, hermano, esa casa, hermano, está de cabeza, cabeza para abajo. Primero el esposo, primero el esposo, hermano. Esposita, sí, esposo, iglesia, iglesia, y ahí lío. Hermano, Pastor Juan, o pantalón de tela, cuesta 60, 80 bolivianos, mana pobreros los engacho, esposo y hayo, caiga esposito, haku, iglesia, camisa. San Diego, ¿cuánto cuesta? 35 costaba hace mucho tiempo, ahora ¿cuánto cuesta? 50, 40, 120. Y 120 bolivianos, hermanos, sí, pantalón y camisa, hermano, esposo y maní, hermano, es laureano, hermano, sí, esposo que iglesia, no se me lleva. Hermanita, guaycurqapi tutamanta kayqa waykusqaña. Tutamanta sayar kayqa patospis mikusqaña, kuyupis mikusqaña, yuntapis mikusqaña, imatataq ruwanayki haku iglesiaman ni. Ruwankiña arí. Qan yuyayniyuq kanayki tiyan. Wawastapis, hermanos, sí. Temprano puñuchi, temprano sayarinankupaq a las 4, a las 5, hermanos. Paykunawan kuska, hermanos, sí, yanapachikunki, hermanos. Imagínate, mamita, ruwaq ñuqayku. Iglesia no se nega. Vacas carascañas, ovejas carascañas, cuchi carascañas, ya está. Y mañana una excusa que queda con mana iglesia más y más. Y esposo casi ya, se ya engaña esposo. Y hasta jabarengago, aña, cacha, viste, jata, hermanos, la verdad, que hermano pastor Charles, van a la. Y pisemanta, pisi, pastor, su acapulco, esposo aquí. Chayta chimunanki, mana chimunanki, hermanito. Porque jaleja hasta un amaña rápido, umampi, porque pay uma, cabeza, iglesia, manda, familia manda. Y esposate canans tiene ya la vacuna, esposate, esposota, perdón. Amén. Ama hermano, han tarda, tarda, tarda cuncha, hermano, esposas, tardan chanchata, hermano. Sin pasar de canis guati, sin la iglesia, Ama esposo se nega chichichu, rapidito a preparakuich, hermano. Ojta talla churakuich, polera, ojta, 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 alinchu, manachu, esposo, ya, churakuya, na ven, ni vasanki gorda, ni vasanki fea, ni vasanki, no ven, ni ni sasunkipichu. Hermano, cana, hermano, si hay niños, hermanitas. Ratito, viste, cocina, no iglesia, pero fiesta man ari tarda, hermano, fiesta, pero cuando casi ni antes, ¿sí? Cada hermano sí sabias, hermanitas. Dice la mujer sabia Edifica su casa. El hombre es cabeza, pero ¿sabes quién edifica la casa? La esposa. La cabeza provee, la cabeza protege, la cabeza sustenta. Pero ¿sabes quién edifica la casa? La mujer. Si mana kan wasipi mana k'uchunchananchis tiyan. Esposa kay suqta wata matrimonio ni hayk'aq basurata wischunchu, ñuqa wischunay tiyan. Chay ñuqaj trabajo. Amén. Bañosta ñuqa limpuchanay tiyan. Si bañoman hamunkichis wasiyman mana khuchi kashan chayqa, mana esposayraykuchu ñuqa qhellayani. Amén. Ñuqa yachaniman cambiayta pañalesta. A veces mamita niwan imataraq qam warmi ruwanan tiyan waway chaytaqa. Mana, yanapakunay tiyan. Primero qhari wawayta mansi, ñuqa mansi, esposayta mansi. Kin iskay killata maya kutupachinichu, nitaq mansi waykuchinichu. Ñuqa wayku. Espositay saniyanan Amén. Y ñuqa maymanta hamuni, hamuni yachay wayk'uyta corderota, iskay cordero, kinsa corderota, pichus señora wawata rikurichin chayqa kinsa corderota mikhunan tiyan. Imapi? Puro k'awi, sopa, puchero, y chanta último qari fritarinchik. ¿Eh? Frito de cordero te haría comer, hermano. Hasta huesos te comerías, hermano. Amén. Esposos. Esposa te yanapana tiyan. Ay, imagínate que hay baño limpio, claro. Pero dejan limpiar, hermano, mandar a hermano, usted baño, se dejan limpiar, hermano. Y chay wow. Baños, va, que van tranquilo, limpiecito. Aparece. Carne, hermano, picha. Una voz, hermano, usted cae para acá, pero no, cuchichaca. O cariño, hermano. Vamos a ver, Cristo. Cállate cuántas hay, tu cuchanera. Hoy día, hermano, 15 días ayuno iglesia. Y mana yo casado chocar. Y así, hermano, desde mis 18 años no salgo de la iglesia, pastor Bernardino. Desde mis 18 años, trabajo y trabajo y trabajo delante del pastor. Nunca he codiciado obra, nunca he codiciado iglesia. He estado esperando el tiempo. Muchos me han dicho, pastor, estás perdiendo el tiempo. Nada, deberías de hacer. Me han ofrecido iglesias de 500, 1000 miembros de las asambleas de Dios. Pero yo dije, me voy a sujetar. Hasta poder de Dios, antes que estuviese usted yo, poder de Dios, ya hablé con el pastor Fortunato, porque eran amigos del pastor Juan. Bueno. Y como yo hablaba castellano y quechua, necesitamos pastorcito. Pero yo supe, hermano, sujetar. Y 15 días cada hermanos, ayuno. Y 15 días nos mandamos ya, casca, hermano, caigo ya. Claro, bolsita, ya, hermanos, di, si no wasi, hermanos, di, pero wasi, hermano, cacho, ni ima mi hermanos. Nada, hermanos, cocina, nada, nada, ni ya que tiempos callados, hermanos, di. Y mi mamita dice, ¿qué pasa? Pues mami, bate, mano, mi juntazo de panquecho. Y ya te salgan 15 días ahí, mami, por favor, y matita. Y mamá dice, guau, suma ayunado, 15 días. Chayta chuyachakamunki, mamaykita qaparita en español. Hermano, venga y yo. ¿Sabías cocina, hermano? Sí, lavandería, hermano, sí. Y lavandería, pues, si pone papa fritata, yo amo papa frita, pone carne, hermanos. Y chay papa fritata, mi pone, hermano, jabón chaki, casi. Y chay, hermano, peor, ni Señor, bendito, kunanka, hermano, hasta un ñaupa, mana, ni hayk'aq phiñakusaqchu, Señor. Ahí no manda, chay, chay, ñuqa ruwakusaq, may, Señor. Imapunitaq, uqtayta, ñuqa ruwakusaq, Señor, Amén. Chayllapi hermano reparakunchik, imamantapas ruwasqa kasqanchik. Amén, hermanitos. Ñawpaqman. Y número 3, reconocer a Tata Dios nincheta, Dios ta hinapuni ñuqanchik santificakuspa, porque Dios es santo. Amén. Santificaos unos, cada uno de vosotros, porque Dios es santo. Janaj pachaman mana ni ima ch'ichi yaykunqachu. Alabanza número 60 imaninta hermanos di janaj pachamanqa ch'ichi sonqo runa ma yaykunqachu. No, mana yaykunqachu. Ma atisunchu yaykuyta. No vamos a poder entrar. Janaj pachapaj preparakunanchis tiyan. Diosqa santo karishan, lliphipirij karishan. Tata Diosqa mana k'amina. Y hermanos sí, ñuqanchis imanimanchejta hermanos sí, carta a Primera de Timoteo y Tito, ¿qué dice? El que desea obispado, buena obra desea, dice. Pero el obispo tiene que ser marido de una sola mujer. Que sepa gobernar su casa. Que sepa ordenar. Yachanan tiyan esposanta allinta qhawayta. Esposanta mana quejachinan tiyan p'achawan vistinan tiyan, hermano sí, apamunan tiyan qolqeta wasiman, hermano sí, proveenan tiyan wawasninman. Mana k'aminachu kanan tiyan. Amén. Efesios capítulo 5 dice que Cristo como cabeza de la iglesia, Él la sustenta, dice la iglesia. Él la purifica, la santifica. Pero pipa, ¿para quién la santifica Cristo? Para sí mismo. Amén. Hoy día, hermanos, esposo de pastor, yo mamá me ha dicho, esposita, cambiaita, porque si pasa una jaguamango, pastor. A ver, hermano, a ver, y chaque, hermanito. Aún mayqen jovenpis qhawachun esposayki k'achita vistisqa kachun. Pero pitaq puñun esposaykiwan? Qan kikiyki, esposo. Pitaq atin abrazayta esposaykita? Qan kikiyki. Pitaq much'aykun atin esposaykita? Solamente qanlla esposo. Pues entonces cambia. K'achitata purichiy, imatachus pastorninchis Bernardino, k'achita purichiy espositata. Ajinata purichina esposonchikta, hermanitos. Cambiana. Esposa, hermanos, di, mana apuranachu, hermanos, di, cambiakunanpaqqa. Churasqa aún ñuqata más bien apurawan cambiaman. Chay camisata manachu cambiakunki? Ma pero limpiar casa, cambiakuy. Y purajmanta pura yachanchik apanakuyta, hermanitos. Amén. Entonces, chayrayku ñuqanchis purificakuna, santificakuna. Quiero darles algunas citas bíblicas. Hermanos, Hebreos 12, 14 dice que Dios es santo y de nosotros también debemos de santificarnos. Primera de Pedro, capítulo 1, verso 15 al verso 16, también habla de que nosotros debemos de santificarnos, debemos de ser santos, porque Dios es santo, hermanos. Amén. Hasta Dios no chimpana. Y manera, hermano, día. Cada tu escuchas. Amados hermanos, toquen el instrumento. Cada tu escuchas. Pastor, ma entiendenichu imataq kay santo kay, pastor. Ma entiendenichu. Imataq santo kay? Huchamanta t'aqakunanchis hermano. Huchamanta karunchakunanchis tiyan. Huchamanta, hermanos, kananchis tiyan karupi. Ay, pastor, pero macha atikunchu, atikun. Y un día que hermano rikuni, hermanos, y ajina, ajina, kakujta, iglesia. Wawa imajtina santo kashan. Santificakushan pastor. Mana chayqa santificakuychik. Santificakuyqa, hermanos, sí, t'aqakuy solamente Tata Dios. Santificación significa apartarse del mundo, apartarse de los deseos de la carne. Papata qan ajllajtiyki, kaypi papata tarpunchik, hermanos. Qan papata tarpujtiyki, imaynata ajllanki? Primero qan ajllanki qolqe papata, vendenayki. Y chanta qhepata imata ajllanki? Mujuta. Y chanta qan mujuta imaynatata ajllanki? Mayqenpis sirvillanchu mujumanta? Ñuqata kay señora Cristina, pay mismo yachachiwan mujuta ajllayta papamanta. Ma gustawajchu hermanos mujuta ajllay. Mashkha kutipi papawan choqawaj hermano pujllaj kani papata ajllaspa. Y pay yachachiwan, waway, ñawi sapitasta waway ajllanayki tiyan mujupaj. Y kay tamañitusta, maki jap'ij tamañitusta, mujinaqa jina tarpunanpaj nispa. Y chay mujutataj ajllanchej, chay mujuta mikhukapuy atinchejchu. Ajina ajllasqa kana tiyan ñoqanchej Tata Diospaj. Si machana kashan puebloypi, mana ñoqa machasajchu. Si kan entrada callaypi, mana ñoqa lluqsisaqchu chawpi. Amén. Mana ñoqa juntakunaychu tiyan. Aun kikin apóstol Pablo niwanchik, ama huchasapaswan puriychaychu niwanchik. Ima ninayantaq kay? Ama huchasapaswan ninman si payta yachaspa huchasniyuq kaqta, paykunawan astawan chapuysikuychu, astawan yanapaychu, astawan yuyaychaychu, chayta ninawasanchik. Huchasapasmanpuni rinanchis tiyan ñuqanchik, hermanos, si predicaj palabramanta. Si qan huchasapaman qayllanki chayqa, predicanaykipaq qayllanayki tiyan. Ñuqa mashkha amigosta saqeni, hermanos. Tomaqkunata, drogakuqkunata. Ñuqa jovencito casaspa 16 años, hermanos, sí, participaj kani, hermanos, un grupo pandilleros, hermanos, los Pachucos. Hermanos, sí, vaya acá, hermanos, sí, tecnota, hermano, grave. Entonces, ancho pantalos. Chaymanta lluqsini saqeni paykunata. Ah, ¿cómo te va así, Freddy? No, ven, necesitamos que presentar bailes allá, aquí, no. Me voy con el Señor. Ah, cura vas a ser, curita vas a ser seguro, me dijeron. Lo que ustedes quieran, yo me voy al Señor. Y kunamos unaymantas y kunamos y abuelitos. Tiempo, phutillaña, man, ñawusninku pukallaña, man, sí, chuchasninku yuraqsitullaña. Alcohol, chili, problemas de riñones. Yanitallaña uytanku. Ñawusninku q'elullaña. Qan Tata Diosman hamunaykipaq algunas cosasta saqenayki tiyan. Mashkha kutipi compadre niwanchik, hamuy waway, hamuy pero compadre tumarinanchik tiyan, ch'allarinanchik tiyan, saqra día kashan, martes, viernes. Coquearinanchik tiyan, ch'allarinanchik tiyan, qharikusunchik. Y qantaq ninayki tiyan mana. Compadre qhispichiwanki. Mana ñuqa chayta ruwaniñachu. En nuestra entrega del pavimento, hermano Juan, hermana Esperanza, a mí la presidenta del barrio, don Freddy, usted me ayuda mucho. Hap'iriyaypi cervezata fotollapapis niwan. Loco. Amapis tumaychu hich'arillaypi ch'allarillaypis niwasasqa, hermano. Doña Eva, usted sabe quién soy yo. ¿Quién es usted? Pastor. Va a disculpar, pastor. La carucha. Amén. Imaynataq ñuqanchik, hermanos, sí, paykunawan kuska, hermanos, ch'allaysikusun. Oqhataqa primer día manaraq puqusqaraqchu, pastor, manaraq alcoholnichu, manaraq machachikurachu, mana chayta pensasaniqa. Imataq, hermano, técnica, ima sutikun técnica, hermano? Ajamanta, hermano, sí, Conchito. ¿Cómo se llama? Arropi. Arropitaqa, pastor, tumaykuniñachu, pastor, baboso chaytaqa, tumañankuqa, pastor. Ñuqatinaymanchu, chayta mana munasqanki. T'aqakuy mundomanta, hermano, t'aqayki costumbremanta. Tata Diospachu kanki o mundopaqchu kanki, hermano, sut'i, hermano, niway, hermana. Y ama ñuqamanchu Tata Diosman ni, hermano, pipaqtaq kashanki, pitataq sirvishanki, pitataq kasukunki, hermanito. A ver, qan hermano chay borrachitusta ni, hamuy hermano Santa Cenapi, Santa Cena tumarikusun, ni hermano, a ver, munanqankuchus. Imajtintaj qan entonces rinki hermano fiestaman, paykunawan kuska hermano chapuysiku. Tata Diosta Diosta jina manchachikuy y qan hermano t'aqakunayki tiyan. El apóstol Pedro dejó hermano las redes. Mateo dejó hermano ser publicano y se hizo discípulo de Jesús. El apóstol Pablo dejó de ser hermano fariseo para ser discípulo de Jesús. Un día, hermanos, Jesús le dijo, hermanos, a uno de los enfermos: levántate y alza tu lecho y vete a tu casa y no peques más, le dijo. Amaña juchallinñachu estaba. Jaina pastor Enoch niwasharqanchik kunanqa iglesia blando kutipushanchik. En todo sentido. A veces hermano alabanzapi manaña waqarinchikñachu. Palabrapi manaña waqarinchikñachu, hermanitas. Manaña Tata Diosta manchachikuykanñachu. Manaña Tata Diosta hinañachu qhawanchik. Honrasqa Señorta hina manchachikuywan, temblorwan niño. Imaynata hinapis presentallanchikña. Aunque kikin p'achapis hermano manaña tapawanchikñachu, hermano. Ñuqa rikuna a veces señoritasta hina tapakushan. Ñuqa nini waway, imajtinta chay p'achata. ¿Por qué, pastor? Pues ama tapakuychu waway. Rikuchiyta, rikuchiy. Entonces no vistikuy allinta waway. Sopaqa tapakunapaq, hermanos, ni mana rikuchinapachu nimata. Ama rikuchichu imachus kasqa, mana kashanchu en venta, ama rikuchichu, hermanos. Hasta kikin hermano de señoras, esposas, esposonkupaqqa ni wasipiqa, hermanos, ni munankuchu, hermanos, ni allita orqhukuyta. Pero calleman rispaqa, hermanos, aún kikin allita hermanos, ni manchay rikukuy kashan. Manaña kanachu manchachikuy. Tata Dios nichayqa. Mana Diosta hinañachu rikushanchik. Mana Diosta hinañachu mancharikusanchik. Huchallinchik. Wate huchallinchik. Wate huchallinchik. Y chay kikin huchallapita, y chay kikin personallawantaq, mana ni hayk'aq cambiay munanchikchu. ¿Sabe qué? Hoy día Tata Dios hasut'iqo sunqa, a veces Tata Dios perdonawanchik, pero kay kawsayqa ma perdonawanchikchu. Mas kutipi qan quedanki onqosqa cancermanta, mana hampina kanki. Mas kutipi qan mana puriq tukunki, mana purinkichu hasta wañupunayki. Ama qan pujllakuychu Tata Dioswan. Si qan yachanki Tata Diosmanta, riqsinki Tata Diosta, Tata Diosta hina qhaway, Tata Diosta hina yupaychay, Tata Diosta hina qan munaki, hermanos, di, ama importanchu wañuchisunkupis qanqa Tata Diosrayku wañuy, hermanos. Ima nirqankuta Pedrota Juanta, hermanos, di, hasutirqanku nirqanku, si qanku watiqmanta parlankichik Señor Jesucristomanta, wañuchisaku, maqaykusaku, cárcelman wich'iykusaku, cárcelman churasaku. Y paykuna imatas ruwarqanku, cárcelmanta, hermanos, sipurqanku, hermano, calleman, callipitaq, hermanos, empezarqanku willallarqankuta evangeliomanta, ma importankuchu, wañuchiwaykupis, imanaykupis, ñuqaykupaqqa astawan mejor obedece y Tata Diosta que qankunamanta nispa nirqanku Pedro, Juan, hermano. Dice, hermano, ¿de qué le sirviere a la persona si ganare todas las cosas de este mundo y se perdiere su alma? Mejor, hermano, Tata Dios, sirve con hermanos. Amén, hermano. Y no va con aquel pagarín no hay ahí. Tal vez Tata Dios no hamusarqanki, pero Tata Dios son manta karupi casa. Munani orapusuta. Tal vez qan kashanki churasqa, hermanos, sí, o cargopi iglesiaykipi, kay iglesiapi, pero mana qan cumplishankichu Tata Dios. Ñuqa rikuni mana iglesiapi, mana kay chikawatataña mana kashan iglesiapi. Casi 20 años taña mana obrapi. Rikuni ama hermanasta qolqeta apakapujta. Hasta kay alfonismanta orqhukapun, hermanos, sí. Diezmota ofrendasta. Mana Tata Dios tachu manchachikun. Capítulo 5 de Hechos. Ananías y Safira. Pitataj llullakusharqanku? Apóstol Pedromanchu o Espíritu Santoman? Amén. Kusisqa hermano, orakusun, mañakusun. Tata Diosninchikmanta mañakusun perdonta. Mana Tata Diosta hinachu sirvishanchik. Mana Tata Diosman hinachu kharkatispa qonqor chakikuspa chimpashanchik. Oracionninchikpis sirisqallamantaña, tiyasqallamantaña. Ñoqa mask'arikuni hermanosta oranku gorrawan churasqata. Manaña qonqor chakikunkuñachu. Ñawpaj kaj hermanas oracionpaj aún kikin Primera de Corintios kay parlan velomanta. Oracionpi churakuj kanku velota. Umitankuta. Y tukuy reverenciawan, manchachikuywan k'umuykukuywan chimpaj kanku Tata Diosman. Y chayta pierdeshanchis ñoqanchis iglesia hina. K'umuykukuy Tata Diosninchik. Busca a Dios, al Señor de señores, creador del universo, creador de la tierra y creador de todo cuanto existe. Hoy vamos a orar todos. Vengan, hermanos, los que así quieren.